Sope langa sibenaken kebaktinta, mari ras kita kerina ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Surga, ikataken kami bujur bandu Bapa, i ja i bas lias ras keleng atendu tetap ngarak-ngarak ras nemani kami. Banci ka kami pulung i rumah pertotondu enda, guna ngikuti kebaktin erminggu Tuhan. Bapa, kerna pendeta kami si nehken katandu i bas wari Minggu enda, Kam dage si masu-masu ia, si mereken kepentaren man bana, gelah kata si isehkenna pe kari banci ka iantusi kami ras iangkai kami, gelah enggo banci ipakeken kami bas kegeluhen kami tep-tep warina. Bage pe Bapa, kerina si serayan si ikut muat bagin i bas minggu enda, ertoto kami, baik ia si peliturgi, koordinator, ermomo, penaruh, bage ka pe si i bas pintun Bapa, Kam dage si masu-masusa, bage ka pe kerna song leader ras kerina pemusik, Kam ka si ngelayasisa Bapa, maka kebaktin enda erdalan alu mehuli. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna turang senina kami si kebaktin i rumah, si la ia sempat hadir i gereja enda Bapa, Kam ka si mereken pasu-pasundu man bana, makana ia pe tetap meriah ukur ras tetap erkemalangen man bandu saja. Reh Kam dage Bapa, kami enggo sikap ngalo-ngalosa, sabap ertoto kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus ras Juru Selamat kami. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejata enda, bage pe kam turang senina kami si erkebaktin i rumah, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage, sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, si enggo lit bas kita masing-masing, lanai ogeken kami momo, e maka lanjutken kami ku kata penaruh. Mejuah-juah senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Dibata nempa dilaki ras diberu. Duana ia idilo guna ndemi dingen pekena-kena doni enda. Diberu e me si jadi nande i bas jabu, si igelari Moria i tengah-tengah GBKP. Ia me ingan tertande man isi jabu, bage pe gereja ras masyarakat. Moria muat bagin i bas dahin persadan, pelayanen bage pe ras kesaksin arah kengasupen si enggo ialokenna i bas Dibata nari. Mari dage tedis kita kerina. Tuhan, Kam kupuji pagi-pagi. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar Yesus Kristus si enggo nehken kekelengenNa alu nebusi doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup manusia nggeluh sikeleng-kelengen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Ukurkenlah mbages-mbages ope denga idalankenndu, maka kai pe si ilakokenndu tuhu mehuli jadina. Mari ras kita rende erpalasken Kata Dibata enda. Dibata enggo milih manusia nehken sura-surana nandangi doni enda. E me si erbanca kita meherga, erkiteken si e sisehken puji-pujinta. Sabap Dibata si Mada Kuasa encidahken perbahanenNa man banta, Badia me gelarNa. IcidahkenNa kuasaNa alu perbahanen tanNa, janah iambatiNa gelah ola seh sura-sura kalak si meganjang ukurna. Mari sipuji Tuhan alu ras kita rende. Negara si pantas lit ukur. Kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa. Turang ras senina, Dibatanta e bagi nande ingan anak-anakna. Ipekena-kenana dingen iteguna kita i bas ndalani geluh enda. Keleng atena la ersibar, gia anak-anakna la ngantusi ia. Ia me ingan tertande, ingan ndatken keleng ate dingen pergegeh. Biak e enggo isuanken Dibata i bas nandenta i bas jabu. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi Dibata si reh bagi nande i bas geluhta? Sibenaken paksa teneng. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi nande si enggo ijujurken Dibata i bas geluhta? Marilah siakuken dosa ras kelepakenta i lebe-lebe Dibata. I bas Minggu Moria enda, siakuken salah lepakta ras kita rende. ras kerina kita tedis. Mari sialoken berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si ngakuken dosanta. Aku me Dibatandu si milih ras si ndilo kam, guna jadi nande dingen si mereken nande man bandu, guna iergaindu i bas geluhndu. Kupegegehi kam, kualemi salah ras lepakndu, ernalemlah man bangku. Sidahi dingen sipuji Tuhan, si enggo ngalemi dosanta ras kita rende. Kata Dibata bagin si pemena si jadi ogen i bas Minggu Moria enda tersurat i bas Titus bindu 2, benaken ayat 3 seh 5. Mari sibuka Pustaka Si Badia, iban kami arah enda sorana. Titus 2 ayat 3 seh 5. Bagenda katana. Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua, gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ia ncekuraki kalak si deban. Bage pe la banci nagih minem anggur. Ia arus ngajarken si mehuli, ngajari diberu si nguda denga, gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna, gelah ngasup ia engkuasai dirina dingen nggeluh badia, gelah beluh ia ngaturken jabuna dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna. Gelah alu bage ise pe la ncekuraki berita si rehna i bas Dibata nari. Seh i jenda pengogen. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Guna nengkehken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan. i bas keleng atendu si tetap iberekenndu ku tengah-tengah kegeluhen kami. Malem dingen meriah ukur kami, o Tuhan. Iberekenndu denga kesempaten man kami guna ersembah man Tuhan, beribadah, muji ras pebadiaken gelar Tuhan, baik i tengah-tengah gerejandu enda, Tuhan, bage pe i bas rumah-rumah kami kerinana. Tapi tek kami, Tuhan, ketedehen ate kami, e me kap tetap naksiken kerna kebenaren Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Seh me paksana, o Bapa, ate kami guna ndengkehken katandu si jadi renungen man kami i bas wari enda. Kam dage si masu-masu kami, i bas kami ngaloken katandu, tambahi pengertin kami, gelah iangkai kami katandu, ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Pasu-pasu pe kemahenndu, o Tuhan, si nipakeken Kam bas wari enda guna ngelaken katandu. Ngerana Kam man kami, o Bapa, sabap kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras-ras kita ngoge Kata Dibata bagin si menjadi renungen khotbahta i bas wari enda, si tersurat i bas Kitab Masmur, bindu 131, menaken ayat 1 seh ayat 3. Rikutken si niaturken i tengah-tengah gerejanta maka siogeken enda alu responsoria. Ibenaken kami menakenca ngogesa i bas ayat si pemena. Ernalem man Tuhan. Masmur Daud. O Tuhan, aku la meganjang rukur, la megombang pe, la kuayaki perkara-perkara si mbelin, ntah pe perkara-perkara si metahatsa kuakap. O Israel, ernalemlah man Tuhan, genduari nari seh rasa lalap. Terjeng jenda katana. Syalom. Juah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan. Salam sehat man banta kerina. Dibata si masu-masu kita i tengah-tengah kegeluhenta. Salam ate metedeh man bandu kerina kekelengen kami, khususna i tengah-tengah runggun kilometer 8 enda, baik kita si ras kita kebaktin i bas rumah pertoton enda, bage pe kam kekelengen kami si kebaktin i rumah. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi tema man banta i bas minggu sekali enda e me kap, Nande si mereken kedamen. Sue ras liturgi minggunta sekali enda e me Minggu Moria, maka i bas kesempaten enda ikataken kami man banta kerina Moria, selamat hari ulang tahun si pe-63 tahunken. Erpengarapen kita maka Moria GBKP tetap paguh, tetap erkiniteken man Tuhan, jadi ndehara ras nande si mehuli i tengah-tengah jabuna. Kekelengen ni Tuhan, adi ngerana kita kerna temanta i bas paksa enda, e me kap nande si mereken kedamen, tentu la terlepas kita ngerana kerna kai kin situhuna makna kedamen. Lit sada ilustrasi si menggambarken kerna kedamen enda, mungkin enggo pernah sibegi. Lit sekalak raja si erbahan sayembara melukis, jenari ise si mejilena ras pe si mendekati atau cocok dengan tema mengenai kedamen kari lukisen e, enda me si ndatken hadiah. Lukisen si pemena enda menggambarken kerna lit sada danau si bening, e makana langit yang biru dengan matahari yang cerah, janah melala idah i je ikan-ikan. Artina ketika kita menatap lukisan itu, malem nari nge siakap. E maka lit ka i tengah-tengah danau e, lit perahu, lit sekalak perbapan engkawil i je, ban riahna ukurna, ersiul-siul ia, jenari inilah kedamaian, nina pelukis si pemena. E maka reh pelukis si peduaken, lukisen enda menggambarken kerna lit deleng si meganjang, deleng si meratah, ya. E maka igambarken i je melala sabah-sabah, nuansa lukisen enda pe adi sitatap segar kal siakap ngidahsa bage. E maka lit sada batang kayu, batang kayu si galang, teruh batang kayu e lit dua kalak, kalak si tawa-tawa ia, bercengkerama, bersenda gurau, tertawa bahagia. Inilah kedamaian, nina pelukis si peduaken. E makana si peteluken, lukisen enda menggambarkan justru kontras. Sangat berbeda dengan lukisan yang pertama dan yang kedua. Sebab igambarken i je sada lautan yang berwarna hitam, biring, erkiteken paksa e, paksa lit topan, ya, paksa lit badai, suasana yang mencekam, angin topan si meter, langit gelap, petir di mana-mana, batu karang pe dihantam oleh ombak yang sangat besar, bage me igambarken bas lukisen ndai, tapi i bas batu karang e lit teridah i je sada lubang, lit perik burung pipit sedang bersiul gembira di situ, di tengah-tengah suasana yang mencekam. E makana pilihan raja rupanya bukan pada lukisan nomor 1 dan nomor 2 yang notabene ntah pe menurut penglihatenta enda me si menggambarkan kedamaian me bage. Tapi penilaian raja e me jatuh pada lukisan yang ketiga, ertina maka kepeken kedamen e bukan di mana ketika kita sedang ada dalam posisi yang nyaman-nyaman saja tanpa ada masalah. Tapi ketika seseorang masih bisa tersenyum, masih bisa menikmati, masih bisa teneng perukurenna i tengah-tengah erbage-bage tantangen ras badai, e me si tuhuna kedamen si tuhu-tuhu. E maka banci igambarken, adi bas suasana tenang-tenang tah pe situasi yang nyaman nge, makana sidatken kedamen, itu adalah hal yang biasa. Tapi erkiteken lit persoalen, lit badai topan kegeluhen tah pe situasi di masa-masa yang sulit, ngasup denga kita cirem, ngasup denga kita sabar, ngasup denga kita berpikiran positif, e me kedamen si tuhu-tuhu. E me hal yang luar biasa. Jadi bukan biasa-biasa saja. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, kerina kita manusia ersura-sura guna nggeluh i bas kedamen, nggeluh i bas ketenengen, nggeluh i bas kemalemen ate. Enda me si nialami Daud, si menjadi renungen khotbahta sekali enda, Mazmur 131 ayat 1 seh 3. Mazmur enda e me pengakun Daud kerna dirina jine. Enda si ialami Daud si membentuk karakterna ketika kehidupannya bersandar kepada Tuhan. E maka i bas ayat 1, pang ia ngatakenca maka, "O Tuhan, aku la meganjang rukur. O Tuhan, aku la megombang pe. Aku la ngayaki perkara-perkara si mbelin, ntah pe perkara-perkara si metahatsa kuakap." Tahu betul Daud bahwa orang yang sombong, kalak si megombang, kalak si ndarami ngayaki perkara-perkara si metahat akapna, e me kalak si tidak akan pernah tenang dalam kehidupannya. Tidak akan pernah tenang dalam kehidupannya. Hanya dengan bersandar kepada Tuhan, kita ndatken ketenengen. E maka perkataan Daud enda setuhuna menggambarken erkiteken engkai makana melala kalak tidak mengalami ketenengen. Engkai maka melala kalak, ya, La dame i bas pusuhna, tidak mendapatkan kedamaian. Aminna gia bagi lawit si teneng ndai, ntah pe bagi angin yang sepoi-sepoi tadi. Tapi kenapa suasana hati la ndatken kedamen? Erkiteken tetap denga lit i je biak-biak sombong, merangap, megombang ras si debanna kerinana. Mekatep kita dahndu, spesial siakap dirinta. Jauh lebih baik daripada orang lain. Siukuri di luar batas kemampuanta, di luar, adi katakenna i jenda, perkara-perkara si metahat pe siakap, si la ngasup kita ngukurisa pe siukuri. Uga gelahna lebih tinggi kita daripada orang lain, itu yang kita lakukan. Ja nge tenang kegeluhenta, me bage. Sombong kita, kitik siakap kalak si deban, jumpa pe ras kalak, ih, anak enda mis debar-debar jantungta, ja nge tenang kita. Megombang kita rusur ngerana, misal, lit kalak megombang ngerana. Ya, si la man bangganken pe ibanggakenna misalna. E maka seh lit sada perbeben reh ku tengah-tengah kegeluhenna, la teralo-alosa, me la teneng i bas kegeluhenna. Ngayaki si setuhuna labo man ayaken, tapi erkiteken ambisi yang sangat berlebihen, dikunekenca la seh, kecewa ia, ja nge teneng bas ukurna, me bage. E maka sipat-sipat si bage igambarken Daud i jenda, itulah yang membuat orang tidak tenang. Ya. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, ulalah kita sombong, ula kita megombang, ula kita merangap, sebab itu adalah sifat-sifat yang tidak mendatangkan ketenangan. La erbanca dame pusuhta. Aminna gia mungkin bas sifat e senembas lit ka nge kepuasan dalam diri kita, tapi itu tidak sifatnya lama, hanya bersifat sementara. Tapi marilah kita menyadari uga kegeluhenta seh makana la lit kin dalan si deban adi la kin bersandar kepada Tuhan saja. Ernalem man Tuhan saja i tengah-tengah kegeluhenta. E maka ayat si peduaken kataken Daud i jenda, "Tapi enggo puas dingen dame kuakap," nina. La kin kapndu adi sibayangken meriah naring ukur Daud enda me bage? Tapi enggo puas nina. Ise kin kita i jenda enggo pernah merasakan puas? Merasakan puas dengan segala apa yang kita miliki. Orang yang paling berbahagia adalah orang yang puas dengan segala apa yang dia miliki. Adi enggo dat enda, ih, meriah kal kuakap, ngataken bujur aku. Cuman kenyataanna kita tidak pernah berpuas-puas. Adi enggo lit sada dua minteta, adi enggo lit dua, labo dalih. Punya ambisi itu tidak salah. Tapi adi e si erbahanca maka pusuh perukurenta dihantui dengan hal-hal yang negatif, tentu e labo nari ngerehken kedamen, justru turah pinakitta. E maka bahagia kal Daud enda ngatakenca, "Tapi aku puas kuakap," nina. Itu adalah orang yang paling bahagia dengan apa yang ada padanya. Ya, bicara lagi ya bagi kalak si deban dia makan di restoran yang mewah, tapi ntabeh kapna kai, man kai pe ntabeh kapna. La kin kapndu enda nge si meriahna kel akap. Daripada memakan makanan yang mewah tapi labo siakap ntabeh, lo kita besur misalnya. Kan apa yang mendatangkan kepuasan dalam diri kita? La tergantung ku bas materina tah pe belin kitikna, tapi pada diri kita. Puas kuakap, dingen la terjeng e, dia tambahi, dame pe kuakap, nina. Dame kuakap bali ras sekalak anak, dame iakapna i bas ampun nandena, nina. Dia merasakan ketenengen, irasakenna kedamaian, igejapkenna yang tadinya mungkin pusuhna bergejolak, pusuhnya penuh dengan pergumulan, pusuhna penuh dengan orang-orang yang di sekitarnya sombong, megombang, merangap ras si debanna. Tapi erkite-kiteken hanya bersama dengan Tuhan, aku mendapatkan ketenangan, kepuasan. Kerina kugejapken e rehna i bas Dibata nari. E maka nyaman aku adi iumpamakenna i jenda bali ras sekalak danak-danak i bas ampun nandena. Nyaman, damai. E maka Mazmur ngatakenca, igejapken Daud, "Hanya dekat Allah saja aku tenang." Bage me ulih kalak si menjalin koneksi dengan Tuhan secara total tentuna, kegeluhenna iarahkenna, iserahkenna man Tuhan, e maka dame kal pusuhna. Adi i bas doni enda perpulungen si nikelengi Tuhan, kai pe enggo jadi kebiaren me bage. Terlebih-lebih i bas masa pandemi enda. Kuakap adi igambarken me bage, kai narilah si erbahanca kita dame ras teneng pe i bas masa pandemi bagenda. Ndeher pe kita lanai banci, harus pakai masker ke mana-mana, kita tidak bisa bebas beraktivitas dan lain-lain. Enggo erbahanca melala keterbatasan-keterbatasan yang si la banci si nari kita menikmati sama seperti sebelum pandemi. La kin kapndu kiniseran kal e situhuna? Masa-masa sulit kal situhuna enda i bas paksa enda. Melala nge kita lo terbayangken kita, kok begini ya? Kok seperti ini ya? Hari ulang tahun Moria, adi biasana uga Moria? Biasana uga perayaan hari ulang tahun adi bas runggunta enda? Kuakap enggo kang kita mesan kue ulang tahun, me bage, enggo kang kita ermeriah ukur, landek-landek, rende ras si debanna kerina. Tapi situasi enda la ka bo banci bage. Ya, kita menghadapi suasana yang tidak biasa. Tapi ketika Dibata si bahan jadi ingan sandaran, Dibata si bahan jadi ingan guna ngendesken kerina masa-masa sulit enda, Dibata pasti mereken kedamen i bas kegeluhenta. E maka enda me si iserukan, ya, diserukan oleh Daud kepada bangsa Israel, bage pe man banta kerina, ayat 3, "Ernalemlah man Tuhan, genduari nari seh rasa lalap." E ngenca kuncina, ernalem man Tuhan. E maka erkiteken enda Minggu Moria, gambaren kedamen icidahken Daud bali ras sekalak anak i bas ampun nandena. Payo, senina ras turang, seorang anak akan mendapatkan ketenangan ketika dia berada di pangkuan ibunya. Ketika dia dekat dengan ibunya. E maka malem ateta Moria kerina. Ampunta e, kita e adalah tempat orang merasa nyaman. Me malem ateta. Orang merasa nyaman ketika dekat dengan kita, anak-anakta bage pe ras perbulangenta. E maka, adi siperdiateken pe anak si kitik, uga lasakna pe ndai ia, uga ngisahna pe ndai akapna, uga gelisahna pe ndai ia la banci sinik, kai leben isungkun kalak? Ja nandena, nina me bage. Ja nandena, nina kalak. Erkiteken kai? Dianggap ketika anak-anak itu, ya, enggo lanai, enggo gurapas lanai tehna uga, asa enggo ras nandena, bicara lenga pe ndai datkenna sura-surana. Tapi enggo teneng, senembas e teneng akapna, dame akapna. Em sangat luar biasa, ya, ampun atau pangkuan ibu. Dan enda pe igejapken Daud enda i bas ia nulisken Mazmur enda. E maka dengan harapan maka pernanden jadi ingan tunande, jadi sandaran hidup. E maka adi jadi sandaran hidup harus megegeh. Gegehen seharusna sandaren e, asangken si man sandarenken, me bage, harus lebih kuat, harus lebih kuat sandaran itu daripada orang yang bersandar. Kalau tidak, rumah tangga itu akan rubuh. Adi la kin megegeh tiangna, adi la paguh tiangna, rumah e pe banci nge mugur-ugur. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, temanta nande si mereken kedamen. Orang yang memberikan kedamaian terlebih dahulu harus memiliki damai itu sendiri. Kai kubereken man bandu adi labo lit bas aku? Me bage, e maka man banta lebe, adi kata enda khusus man Moria, khusus bas tema enda lang secara umum nge enda me bage. Harus dulu kita sudah berdamai. Kita pe enggo lebe siakap dame i bas kegeluhenta. Erkiteken la tidak bisa dipungkiri ya, Titus 2 ayat 3 seh 5 si menjadi ogenta ndai, melala ka nge enda diberu-diberu nina si igambarkenna i jenda, baik diberu si enggo metua bage pe si enggo singuda denga, harus bersih lagu langkahna. La banci encukuraki kalak si deban, harus ngajarken si mehuli, keleng atena perbulangenna ras anak-anakna, ngasup ia ngkuasai diri, harus nggeluh badia, hidup kudus, meherga akapna kulana enda. Ya, hidup kudus, badia. Enda persinget, sebab melala ka nge diberu-diberu la bage pendalankenna kerna kata e seh maka kai nina i bas kitab Titus ndai, curna kata Dibata. Ya, banyak orang yang tidak melakukan yang baik, curna kata Dibata, curna gelar Dibata. Ih, bagah kin Moria, ih, bagah kin pernanden kalak Kristen bage. Lanai termulia gelar Dibata arah pengkebet kegeluhenta. E maka, Kuan-kuanen 4 ayat 26 si jadi invokasionta, ukurkenlah mbages-mbages, ope denga idalankenndu, maka kai pe si ilakokenndu tuhu mehuli jadina. Ukurken mbages-mbages sebelum kam bertindak. Moria yang cerdas, Moria yang bijaksana adalah sope ilakokenna, ukurina lebe, kai nge si mehuli kulakoken. Adi bagenda ningku, payo nge, ya, mendapatkan pengaruh yang baikkah? Apakah kehadiranku memberikan, adi merawa aku, adi merepet aku, adi jungut-jungut aku, apakah itu membuat, ya, membuat hal, mendatangkan hal yang positif atau yang negatif? Memang jungut-jungut e pe perlu ka nge, emosi e pe perlu ka nge, tapi siukuri mbages-mbages. Ketika tidak pada tempatnya misalnya, ntah kin kari enggo reh cedana nge ateta, bagelah pengukurita kerna kai tindakan-tindakan si harus ilakuken kita. E maka iarapken Moria-Moria GBKP tetap i bas kiniteken man Tuhan, erpengarapen man Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. E maka bagi ningku ndai, apakah kita Moria-Moria enda enggo nge nggeluh i bas kedamen? Sebab genduari enda dahndu masa-masa sulit, masa pandemi enda, kai pe banci jadi erbahanca turah persoalen. Langa di kam Mamre, me aku indu nge, me lanai bo iraguken keleng ate ras perhatian Moria enda jempol, me bage. Me aku indu nge, paling tidak Moriandu i rumah lah lebe, ntah pe nandeta misalna. Me lanai bo iraguken situhuna keleng ate Moria e. Me bage, aku adi si kuperdiateken, bunga-bunga pe keleng tena, me bage. Apalagi pas zaman genduari enda. Enggo melala kal muncul hobi-hobi baru, si sedekah enda pe la pernah ia mengoleksi bunga, enggo tambah koleksi bungana. Enggo tambah koleksi bungana, ipeliharana, itehna katawari jadwalna isiram, tehna kai pupukna, kadang ielap-elap kai ia mejile, me bage. Enda kang adi perdiateken kami genduari, terlebih-lebih masa pandemi enda, menaikkan imun tubuh, enggo ka, melala ka erbunga ka genduari enda. Tehna katawari ipupuk, tehna katawari irawat, tehna kai tambarna gelahna ula datken hama, tehna uga gelahna tetap meratah bulungna, mejile bungana. Me, kepada bunga saja pun Moria bisa menunjukkan kasih dan perhatiannya. Tapi me bage, adi bage tentu lebihen ka nge asa bunga e perhatian Moria man anak ras perbulangen, me bage. Me labo sebalikna, banci kapken lebih perhatian dia kepada bunga daripada perbulangenna ras anak-anakna. Adi bunga tehna katawari man berenken man, man berenken minem, man anak-anakna lang. Gia me lo lit kita si bage ari. Ya. Tetap itu tidak teragukan lagi. Ya, kasih sayang Moria, perhatian itu tidak diragukan lagi. Itu dah jempol. Enggo siidah e kerina. Alu bage perpulungen si nikelengi Tuhan, kai si menjadi perhatian dan bagaimana kehadiran Moria i tengah-tengah jabu membawa kesejukan, membawa ketenengen. E maka adi la rumah nande misalna, kidarem anggota jabu e kerina, mana mama? Ya. Ja nande si anu, kidarem erkiteken kai? Kehadiran kita sangat dibutuhkan. Terlebih-lebih genduari enda dahndu i bas masa pandemi, melala hal-hal yang membuat kita stres. Melala hal-hal yang menjadi tekanan-tekanan bagi kita. Lanai bagi si gelgel. Erkiteken Covid enda berimbas pada ekonomi. Berimbas pada hal-hal si lit lanai bagi biasa, bagi barenda. Hubungenta, budaya ras si debanna kerina. Bage pe pendidikan anak-anakta, me bage. Lanai bagi biasa. Tapi uga carana gelah i bas masa-masa sulit enda, kita Moria Maria bukannya memperkeruh suasana, tapi membuat keadaan tetap sejuk. Itu kan PR yang luar biasa. Uga gelahna i bas masa sulit enda, masa dem kalak stres, melala kalak pemikiran ras si debanna kerina, uga carana gelahna kehadiran kita Moria tetap denga membawa kedamaian, tetap denga memberikan kesejukan. Enda lang me bage, anak-anakta pe enggo stres ia erkiteken sekolah online, ngerjaken tugas pe akapna latih, reh ka kita, merawa-rawa ka kita ngajarisa. Anak-anak belajar daring, mamak-mamak darting nina me bage, enggo darah tinggin ka kita. Ia pe lo merhat kita jadi guruna, lo ia merhat kita ngajarisa, mamakku lebih galak daripada guruku nina me bage. Tapi bagaimana ketika walaupun kita tidak bisa mengajari, la kita beluh ngajari ia, la kita mengerti pelajarenna, tapi kita bisa membawa kesejukan. PR apa hari ini, nakku? Apa yang bisa mamak bantu? Aku enggak, la pe si angka, tapi ketika lembut bahasa kita, kita dampingi dia belajar, paling tidak lenga terjawabna pe soal e, malem atena erkiteken lit temanna erlajar, e me kita. Salah sada me bage. Bage pe i bas kerina aspek-aspek kegeluhenta. Uga carana gelahna Moria tetap memberikan kedamaian di tengah-tengah masa sulit ini. Bisakah kita menjadi lukisan yang ketiga tadi? Erkiteken melala badai, tapi kita tetap mampu ncidahken kedamen, ketenengen maba suasana si teneng nandangi kegeluhenta. E maka tentu i bas si enda mesera i bas ndalankenca. Guna si e man bandu Mamre kami perbulangen i tengah-tengah jabu bage pe anak-anak kami Permata, totoken ka Moria enda me bage. Saling mendukung, saling menopang, totoken. Karena Moria juga tidak luput dari kekurangan. Kadang naik kang memang darah tinggi e, kadang muncul ka memang jungut-jungut e ras si debanna, tapi bagem ketika kita saling mendukung, totoken ka, seh maka jabu enda pe tetap jabu yang harmonis, si ngena ate Tuhan. Seh maka bagi nina kitab Kuan-kuanen 31 ayat 29, "Nterem diberu si mehuli, tapi i babo si e kam me si mehulina Moria," nina. Selamat hari ulang tahun Moria si pe-63 tahunken, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu i bas paksa enda, pengasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Terlebih-lebih Tuhan, igejapken kami maka Kam kap ngenca ingan kami ernalem. Hanya Tuhan sebagai sandaran kami. I tengah-tengah masa-masa sulit enda pe, tek kami maka Kam ngenca si mereken kedamen man kami. Bage me pe Tuhan, i bas tema kami sekali enda, nande si mereken kedamen, pengasup kerina moria-moriaNdu, pernanden-pernanden si nipercayakenNdu Tuhan, si iberekenNdu guna tetap engkelengi ras mereken perhatian nandangi keluarga bage pe ras gereja. Kam si mpengasupsa, Kam si hadir i bas kekurangenna Tuhan. Gelah alu bage moria-moriaNdu pe tetap jadi ingan tunande, menjadi sandaran, memberikan rasa nyaman, rasa teneng i tengah-tengah keluargana. Reh kami man baNdu i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia. Janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Kata Dibata kerna persembahenta, Roma 12 ayat 1a. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. E maka mari sipuji Tuhan, piga-piga mungkin i bas nehken persembahen pengataken bujur, rende kita. Ersada kita i bas pertoton persembahen ras syafaat, ertoto kita. Malem ate kami, Tuhan, tuhu-tuhu igejapken kami keleng ateNdu si nampati kami i bas kami ndalani kegeluhen enda. IberekenNdu denga tetap pasu-pasuNdu ku tengah-tengah kegeluhen kami, arah pendahin kami, arah usaha-usaha si nipercayakenNdu man kami. Tanda pengataken bujur kami, enggo ka iendesken kami ku adep-adepenNdu persembahen kami enda. Kam dage si masu-masu persembahen enda, o Tuhan, gelah banci ipakeken guna kiniulin perdalinen pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu, bage pe guna pembarken beritaNdu si meriah i belang-belang doni enda. Ajari kami makeken pemereNdu si tading denga i bas kami, gelah ipakeken kami alu mehuli sentudu bagi peraten Tuhan. Ertoto kami nandangi kerina perpulungenNdu, khususna i tengah-tengah runggun kilometer 8 Padang Bulan enda. Kam si masu-masu kerina perpulungenNdu, Tuhan. Kam si mpegegehi kinitekenna, gelahna tetap ia ernalem man Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Adi lit perpulungenNdu si lit i bas keadaan sakit paksa enda, Bapa, Kam si masu-masu kerinana kegeluhenna, bahanlah makana i bas kote daging kulana pe tetap ia ernalem man Tuhan. Tuhan erdahin arah tambar ras pe tan-tan si merawat ia, gelahna ia pe megegeh ras ngasup beraktivitas bagi biasa. PerpulungenNdu si lit i bas keadaan ceda ate pe, Kam si masu-masu ia i bas kecedan atena. Tek kami, Tuhan, maka Kam kap pengapul si tuhu-tuhu, si mereken gegeh man kekelengen kami enda i bas ia ndalani kegeluhenna. Ertoto pe kami kerna sura-sura anak kekelengenNdu kekelengen kami, guna ngaloken pemasu-masun i Durkam nari. Enda pe Kamlah tetap si masu-masu anak kami, Romeo Tarona Tarigan ras Jean Vina Anggreni beru Milala, bage pe Priska Emelia beru Tarigan ras Indra Putra Ginta Ginting. Endesken kami calon pengantin enda ku bas tanNdu, Tuhan, Kam tetap si netapken ukurna i bas ia ngkayuhken perahu rumah tanggana alu pemasu-masun Tuhan. Bage pe kerna kebaktin pemasu-masunna Tuhan si pedauh alang abad. Ertoto kami nandangi kerina program-program dahin-dahin pelayanen si lit i tengah-tengah gerejaNdu enda, Kam tetap si masu-masusa, Tuhan, gelah kerina banci erdalan alu mehuli. Bereken kepentaren ras kebijaksanaan man kerina serayan-serayanNdu si ngelai i tengah-tengah perpulungen enda, gelah ia pe, Tuhan, tetap kerjasama si mehuli, bage pe ipengasup Tuhan ia guna ndahiken dahin-dahin pelayanen enda bagi si ngena ate Tuhan. Bujur Bapa, aloken Kam pertoton ras persembahen kami, si nisehken kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Perpadanen man Dibata. Moria idilo Dibata jadi nande si pentar, ingan tertande man isi jabu. Ergaken dingen totokenlah nande i tengah-tengah jabundu, maka ngasup ia jadi nande ingan tertande. Sitatang-tatangenlah kam i bas jabu, maka dame geluhndu, erguna me geluhndu i bas gereja ras masyarakat. Guna mpeteguhi perpadanenta, mari ras kita rende. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Dibata, maka ngasup jadi nande si pentar i tengah-tengah jabu, gereja ras masyarakat. Dingen isi jabu notoken ras ngergai Moria, dalankenlah e, ipengasupna kam alu pasu-pasuna. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibata la erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Situtup kebaktinta alu ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Surga, ernolih-nolih kami ngataken bujur man baNdu Bapa, i ja i bas kebaktin erminggu kami enda enggo ka dung alu mehuli. Bapa, kerna serayanNdu pendeta kami, si enggo nehken kataNdu i bas wari enda, pasu-pasundu ia, berekenndu tetap kepentaren man bana, bage pe ras keluarga kerina, dem alu kejuah-juahen. Bapa, kentisik nari, sirang mulih kami i bas rumah pertotonndu enda nari. Taruhkenndu kami ku ingan kami sekalak-sekalak, seh jumpa ras keluarga kerina dem alu keriahen ukur. Bujur Bapa, isehken kami pertoton kami enda erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat ras Penebus kami. Amin. Bujur, kebaktianta enggo dung, e makana si atur perkudarat bas gerejanta nari, tetap jaga kesehatan, jaga jarak, man kam pe si erkebaktian di rumah, selamat wari Minggu man kami, Tuhan si masu-masu kam kerina, salam sehat bas runggun Gereja Kilometer 6 nari. Bujur. Tuhan.